Neminyaka Mazibe sesibhakabhakeni samazulu, zikhanyise emhlabeni. Kwabanjalo. Wenza uThixo izikhanyiso ezikhulu zazibini. My God, khona lomhlabelelo lapha kum, ndiwabonile amandla akhe. Jesus, funda. Wenza uThixo Lungisa wena, uzawucula lo mhlabelelo. Zazibini, esona sikhulu isikhanyiso ukuba silawule imini, esona sincinane isikhanyiso ukuba silawule ubusuku. Wenza neenkwenkwezi. Wenza neenkwenkwezi zincedisane nesasibane sikhulwanyana phaya ezebusuku, kuthiwa inyanga. Haleluya, haleluya, haleluya! NguThixo ke lo wenza zonke ezo zinto ngawakhe amandla. Kancediswanga nayo iphini indoda emadodeni, ncediswanga nangawuphini usisi kosisi. Ngiwabonile aphula ijokhwe ne. Ah, bona amandla kaThixo namhlanje. Siwabonile. Siwabonile. Ah. Bonile. Thola le keyboard, mfana. Ufuna ukufaka kuhle le ngoma. Keyboard yakho mayingagqumeleli abazalwane. Siwabonile amandla akho. Empumputhe siyabona, kulula. Khulula. Nekhululeke noJesu. Masithetha ngamandla kaMoya Ngcwele, sithetha ngogcobo lwenkulumo. Khulula amandla. Uyabonile. Uyabonile. Empumputhe siyabona, Khulula. Funda, tata. Ndiyabona onke. Thola izinto ubuzenza ungaboni. Ngoba ithi iBhayibhile abangakholwayo ababoni. Noba bebona ngamehlo enyama, kunamehlo nje na esinawo okholo. Amehlo izinto zonke ubuzenza ngenxa yobumnyama. Khululekile ugcobo lwaNkulunkulu namhlanje. Uzawubona. Khona ilight yamazulu. Nkosi yami. Funda. Verse 18, zilawula imini nobusuku, zahlula ukukhanya kubumnyama. Wabona uThixo ukuba kulungile. Kwahlwa kwasa, yangumhla wesine. Verse 20, wathi uThixo amanzi la makanyakazele inyakanyaka imiphefumlo ephilileyo, zithi neentaka ziphaphazele ehlabathini esibhakabhakeni sezulu. Umsebenzi wenziwa nguThixo ke lo. Yabona, iyasikelela ke le ndaba le Genesis, qhubeka. 21, wadala uThixo. Ngoba ibonisa ukwenza kukaThixo. Wadala uThixo. And xa uyifunda kakuhle umbona nje kakuhle uThixo uba akayiyo ifeyila. Haleluya. Ufela umbone nje kade kanti yoba uThixo lo akayofeyila. Izinto zonke zibe nempumelelo ezenziwe nguye. Funda mfundisi. Wadala uThixo ominenga mikhulu nayo yonke imiphefumulo ephilileyo enambuzelayo. Awanyakazela ngayo amanzi ngohlobo lwayo. Hey, Neentaka zo kuba kulungile. Kwahlwa, kwasa kwasa. Wazomaninani Wasikelela intaka okanye inhlanzi ezinambuzela emanzini imeyominenga wabasikelela wathi khamani nande niwazalise la manzi. Oh, Yeah. niwazalisela amanzi aselwandle zithi intaka zande ehlabathini. Yeah. Kwahlwa kwasa Jesus. Ngumhla wesihlanu wathi uThixo umhlaba mawuphume imiphefumulo ephilileyo ngohlobo lwayo. Umhlaba mawuphume imiphefumulo. Yeah. Uthi nje Umhlaba uphume imiphefumulo ephilileyo ngohlobo lwayo. Yho! Ingathi ayivakali kakuhle. Umhlaba, phuma. Wathi uThixo umhlaba mawuphume imiphefumulo ephilileyo ngohlobo lwayo. Izinto ezithozini Hayi! nezinambulizelayo Jesus! nezinto eziphilileyo zomhlaba ngohlobo lwayo. Azigawu. Nozinkomo, nozigusha. Wathi uThixo phuma siphuma apha emhlabeni. Oh, Mhlaba. phuma. Yo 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 yo. Yo! Jesus! 25 kwaba njalo wenza uThixo izinto eziphilileyo zomhlaba ngohlobo lwazo nezinto ezithozini lwazo nazo zonke izinambuzane zomhlaba ngohlobo lwazo. Wabona uThixo ukuba kulungile yonke man. Ndiyandifikelela ke le ndawo into yoba uThixo yonke le nto ayenzayo uyayibona uba ilungile. Nkosi uyayibona uba uThixo le nto ayenzayo ilungile. Funda mfundisi. 26 wathi uThixo masenze umntu ngokomfanekiso wethu. Waze wazenza zonke izinto. Hey, kukho lena ke izozogqibela into noba yogqibela ke le. Hallelujah. Jesus, hallelujah, Hallelujah. My God. Hey, masenze umntu Uyabona ke ngokuna qhubeka uthini? Ngokomfanekiso wethu. Khange kwizinto zonke abazenzile khange ndimve sithi masizenze ngokomfanekiso wethu. Ndiyaqaliswa ke namhlanje le esithi masiyenze ngokomfanekiso wethu. Hallelujah. Masenze umntu ngokomfanekiso wethu. Ngokufana na Ngokufana nathi. Ithi ndifana noThixo. Ndifana noThixo. Ndifana noThixo. Ndifana noThixo. Ndingulaa mntu. Ndingulaa Ufana noThixo. Ofana noThixo. Ndenziwe njengaye. Hallelujah. Jesus. Mababe nobukhosi. Mababe nobukhosi abantu. Ezinhlanzini zolwandle. Ezinhlanzini zolwandle. Nasezintakeni zezulu. Nasezintakeni zezulu. Nasentweni Nasentweni ezizithwazini. Nasemhlabeni. Nasemhlabeni wonke. Nasezinambuzaneni. Nasezinambuzaneni. Ezinambuzele emhlabeni. Ezinambuzele emhlabeni. Wamdala ke uThixo. Wamdala ke umntu. Ngokomfanekiselo wakhe. Ngokomfanekiselo wakhe. Wamdala. Akamdala uThixo umntu, kodwa sele mnika ubukhosi. Hey, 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 hey. Ubalulekile umntu. Hallelujah. Kuzo zonke izinto zoyi-six ezi zihlandlo uzidalile izinto zonke uThixo, kodwa kwisihlandlo se-7, you know? Hallelujah. Njalo. Kwesesithandathu ungathi uThixo wasidala umntu. Hallelujah. Haleluya. Kwafana nathi. Wamdala ke uThixo umntu ngokomfanekiselo wakhe. Wamdala ngokomfanekiso kaThixo. Wamdala ngokomfanekiselo kaThixo. Funda. Wadala indoda nenkazana. Wadala indoda nenkazana. Wabasikelela. Wabasikelela uThixo. Wathi kubo. Wathi kubo. Qhamani nande. Qhamani nande. Niwuzalise umhlaba. Niwuzalise umhlaba niweyise. Nibe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle. Nibe nobukhosi kwizinto zonke zehlabathini. Hey. Funda. Wathi uThixo, yabonani ndininika yonke imifuno evelisa imbewu esemhlabeni wonke. Jesus. Nayo yonke imithi eneziqhamo evelisa imbewu yoba kukudla kwenu. Verse 30. Nezinto zonke eziphilileyo zomhlaba neentaka zonke zezulu. Ayibo, uthetha nabantu ngoThixo. Nabantu. Thetha nomntu ngoku Thixo, qhubeke kuyathetha nomntu. Nezinambuzane zonke ezisemhlabeni ezinomphefumulo ophilileyo ndizinike yonke imifuno eluhlaza ibe kukudla. Kwabanjalo. Jesus. Wabona uThixo konke akwenzileyo, nanko kulunge kunene. Yeyi, jonga, wathi itsho le bithi kulunge kunene. Hayi bo, xa esithi kulunge kunene uyayiqinisekisa loo nto. Haleluya. Ubeka isitampu ngamanye amagama, uyayiqinisekisa ukuthi le nto ilungile. Khawuyeke uzandamanya, khawuziqalele nje apha entliziyweni yakho kwakho. Ngoba ulizwi, ilizwi likaNkulunkulu zixela nto mandifana noThixo. Umbi, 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 umbi. Ndiphe. Haleluya. Umbi, umbi, umbi. Cha. Umbi. Wathi nje. Mbuthele. Mhle. Waze wamhle Thixo. Yo. Waze wamhle. Haleluya. Ndibonile ubuhle bakho. Uthi uThixo ezulwini xa ebona uhlongwana nalo ambonayo ephila ubungcwele, uthi Thixo Nkosi yam, Mhle lo mntu. Mhle lo mntu. Kanti nam ndimhle kangaka. Haleluya. Ngoba ngaba nditsho ngelo mntu ndizibona mna. Nkosi yam. Ndibona ubuhle bam. Hayibo, umhle. Nam ndimhle. Ukumbona umntu xa sewile esonweni, ebebanjwe ngamandla kaThixo, umntu ayekile ukhonza ungambi, ngoba isono simenza mbi umntu. Ufike ngoku ebusweni bakhe nephuza face, ufike ngoku unatshini nendoda imnyama, iphi ibikade intle njena, ingathi ihlambe ngobisi. Lo mama lo sekathi gqirha ngoku, ndimqonda noba uyatsiba, akatsibi na. Kanti kaloku ixesha eli, ngoba kaloku ubugqirha obuloko bufakwa apha kwamama, kanti namadoda aphakathi. Ithi iBhayibhile yami, hey, ngempakamo yakhe uSathane ejobhekile, ugcwele isono nje sonke, walijobha ihlabathi. Nkosi yam. Wasabulala indalo kaThixo beyenza ehlabathini. Hayi bo, my Jesus, nasesibhakabhakeni. Wathi wamosha lo mntu. Ofana noThixo. Ofana noThixo. Ndifuna uzibuze ke ngoku na. Bale nyanga. May. Bantu base-Cape Town bahlala nyani phela ezalini. Phela emaXhoseni ngoDisemba ngo. Abazohlala ngoku njengoba bebehlele ePhasikeni. Abazohlala ngoba bawuhlala ngoDisemba ngoku. Ingxaki yabo nemali yabo bayathanda, bafuna ukwehla qho ngemali yabo. Njengoba ndilapha mna ngoku, ndizoba lapha nangoJulayi, ndizoba lapha nangoSeptemba, in the name of Jesus, ngoba inemali ndinayo. Ndinayo imali. Iyayikholora iyandyondya ngoku, nayingxamile, ngxamile ikholola. Corolla yam, niyayazi iCorolla yam, ndigqibile uyibhatala, iyotyala eli yamamuduma, yeyam laa moto, yeyam laa moto, ndigqibile ingxaki yam nemali, ndiyabhatala, andinankumbi idlayo, yeyam laa moto, andihambi ngamoto enetyala ngoku, ndihamba ngeCorolla yam. Hayi, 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 ndihamba isendlini, ndihamba isendlini, ndiyaphunguza endleleni, hayi. Ayamoto etyala le. Bafana bam, bangaba ezi moto zenoni zibhatala ngetyala, nenkubu edla iyanitya, nazigqiba kudala ubhatala. Jesus. Hayi! Hayi, fefa, ayam ngetyala le. Oh! Andifuni uthetha kakhulu ke, ezayo imoto. Ushumayela ngoku namhlanje, usiqonde wena ufana noThixo wena. Ngaphinde uvumela uSathane athi umbi. Jonga, kunezi zinto. Kuthiwa kunezi zinto kuthiwa zii-fiber ngalile. Kunezinto kuthiwa zii-fiber. Abantu bakhona xa bezenzayo bathi babi. Yho, make ndiyofakela ndinxa ndimbi kangaka. UThixo uthini apha? Wabona ukugqiba kwakhe uba kulungile. Kuhle oko, inene. Nawe ugqiba uthi ndimhle. Awumhlanga ngenxa yefiber. Umbika xa ufaka ifiber, ngoba ufaka into kaSathane. Sithi bafaka uThixo uyu uhambe nawo, jonga. Wakuna ufake indalo kaThixo. Ufake indalo kaThixo. Uthi mina ngamanye amagama kandenzanga kakuhle ezintweni zam uThixo. Wakuna xa uyicinga loo nto, into yoba udalwe nguThixo umhle, ufuna ntoni ifiber entlokweni yakho? Ifuna ntoni ifiber entlokweni yakho? Uye kuhlamba iinwele zakho zibe ntle njena qha. Uba ngaba ke ngoku na uyathanda into yokokuba uzibukeze, uzibukeze. Bangathanda uzibuka zinhle, nansi iqhiqhiya yakho qha. Uthwale, unantsi iqhiya yakho, uyayinqatha. Uba uyinqantsi uzithwale, kodwa abanye abantu badla ngothi ngenxa yoba umntu ezigquma iinwele asose beyixumbululu iinwele angazikami. Ngenxa bephela uzigquma. Okusalayo ziyabonakala phaa ngaphandle ziphi. Le nto ibangela ungaxumi elixumbululu kungenxa yoba wena uSathane ufuna uba ukuxelela into yokoba uyazibona into yokuba umbi. Ungathi umhle kangaka ubufakela ifiber. Fakela ifiber, iyanuka loo nto. Wena uyayazi ifiber into evelaphi? Guglisani kaloku kwaGoogle benu, ngenani kwaYouTube naku-intanethi, isuka phi ifiber? Izintwele zamaNdiya. Ah, suthi amen, ndiyabuza, zintwele zamaNdiya? Ithi ewe. Uthi ewe. Uyidelile ke ngoku nale ndlela uThixo yena, wena le nto ungxamele uxulelwa ngamaNdiya iinwele, woxulelwa ngamaNdiya, amaNdiya athengisela wena iinwele zawo, wena useliselana namaNdiya, weya indalo kaThixo ayenze kuwe. Jonga ke, ndikuxelele, hayi noba ungade uthi zezamaNdiya, ngabantu bakaThixo namaNdiya. Ewe nyhani, ngabantu bakaThixo namaNdiya. UThixo zange aphazame into yokokubana adala amaNdiya abe nezanwele, adala amaXhosa abe nezinwele, adala abeSuthu babe nezinwele, adala amaNgesi babe nezanwele, adala ngobani abanye abadalayo? Ama-Afrikaner. Ngobani ama-Afrikaner? Ngamaphulu. Uba bebe nezanwele. Iimoto zonke nabesithi and zinenkanuko ezinto erhalela ubonwa indoda. Sikwazi ucinga ngendoda ezinto ngoba zinenkanuko. Ngandixelele ke buphi ubungcwele apho? Abukho ubungcwele, sozuze namoya oyingcwele. Noba ungade ulile udawutakatake, uyafeka. Jonga abanye abathi hayi mna ndizithenga ndizithandazele. Uthandazela ngegama likaYesu uyadlala. Bekutshiwo izolo akadlelani nasono nawe uThixo. Uyithandazela uncame. Uyaxoka. Uyaxoka ezo threads zakho zikaSathana, moya wesishologu, moya wamagqirha. Uyaxoka, uhlukana nezinto namhlanje ukuba ngabe ufuna uyiva kakuhle le ncasa yale vangeli. Ufuna abantu abakhoyo kaswayi bengayivi incasa yevangeli kungenxa yokokuba bona bafeyikhe indalo kaThixo. Idala ngoba ndizwa uThixo anayo nentambo esinqeni mna. Nawe unazo intambo apha esinqeni. Isinqe sakho sisekhonza abanye oothixo. Abanye bazawufika ezilalini ngoDisemba sele bephuphile xa bephuma betoneleni besithi ndiphuphe umakhulu ndimenzele into. Banye baphume besithi bazawuhamba ndiyolungisa ingcwaba kamntamkhulu ngoba le mali yebhonasi uSathane ufuna uyitye kula mangcwaba. Ufuna ntoni emangcwabeni? Ngoba ithi incwadi yeBhayibhile ibisitsho ngecawe, incwadi yeBhayibhile ngecawe ngalaa mini kuvuka uYesu uthi yini into banimfuna ophilileyo kwabafileyo. Uyokwenzani wena kwabafile? Kodwa uhamba nophilile. Uhamba nophilile uyokwenzani? Thatha ngefiber fake noba ungayihleka ihlekisi uhleka nje uba uzawungena esihogweni. Guquka namhlanje, kuyaguqukwa. Uyawulila ude uyotshona esihogweni. Ulile kulo mhlaba uyolila nangaphaya. Mane usithi uhlala entsindisweni kanti uhleli ngefeki udlala ujanaleshini. Ucinga fana abantu badlala ujanaleshini abantu badlala ujanaleshini abazizwa ezaa zinto wena ufuna uba yiyo. Akudlalwa, akudlalwa, akudlalwa. Ndikhathali noba oosomashishini baseSouth Africa beesaluni bangathi mna amashishini wabo ndiyawalimaza, ndizabaxelela intando kaThixo. Ndifuna itrend, izawutrenda. Ndifuna itrend ngegama likaYesu waseNazaretha ebandleni likaNkulunkulu. Ifayibha, umoya wefayibha mawaphe ngegama likaYesu. Hayi babazalwane, sitsho sangapha moya thini wefayibha ngegama likaYesu waseNazaretha, ngegama likaYesu. Uyibona indoda, uyibona indoda isisimanga isindisiwe, ithi waze wamhleka nkosikazi ngexesha usuka esaluni. Indoda iyamphulula umfazi wayo, waze ke wamhleka nkosikazi ngexesha usuka esaluni. Ubumbuxelwe ngubani bambungapha? Uzothi umhlenge uzomncoma kakhulu kwexesha neenwele zikaSathane. Ngenxa ungakho kwamoya kaThixo nicikoza kakhulu. IBhayibhile siyayazi thina, sithi hayi siyayazi iBhayibhile iyasixelela into yoba uSathane unomoya wobuqhophololo, ubuqhophololo bubuciko obugqwetha into kaThixo. Sikumfundisi segqwetha gqithi into zikaNkulunkulu ngoku sesithi tyhini. Omnye wandibuza into yokuba xa ushumayela ngolu hlobo apha e-Eastern Cape ezilalini uzawushumayela kanjani edolophini? Ndithi intando kaThixo inye. Intando kaThixo inye. Nawe wena sezilalini kwazi ngokaThixo, nawe wena sedolophini cafama edolophini kuthiwa makwenziwe intando, makungenziwa intando kaThixo. Ngegama likaYesu hamba moya welesbheni, egameni likaYesu hamba. Ibandla lomimoya asikhotha ibandla, sikhotha imimoya. Bangaba utyalo akafuna ukuphume loo moya kuye, makahambe, akhona amabandla emalezini. Elo bandla lelesibhele libandla likaThixo. Yona ndifuna itrende nyhani, ngoba yona ndiqonde kakuhle bazayimela emkhumbini, ngoba iilesbian zinentando kaThixo, zinelungelo layo. Ndiyazifuna zingene apha ebandleni, kodwa zingaphili laa moya. Indoda, indoda zange akaphazamanga uThixo. Ithi iBhayibhile wabona into yoba kulungile into yoba ndidale ndibe yindoda. Ngakundiboni nako sendimincisa impundu ndinci phantsi kwesiketi, nditshintshe nelizwi, nditshintshe neworks, hlobo likantombisisi Sathane, imimoya yaseSodom naseGomora ayizuphila amabandla. Ibandla likaNkulunkulu lingamazi nje uMoya Ingcwele kungenxa yale mimoya. And xa sinengayithethi le mimoya, bazalwane, ebandleni likaThixo sinongayithethi le mimoya, siyigxothe, ibandla likaNkulunkulu aliyi ezulwini. Mna andizukufa norhulumente, mna ndizazifela ndodwa and ndizazimela ndodwa phambi koThixo. Andakazi ndazi nondazi ngathathwa ndiphupha urhulumente, ngoba nangoba kandazi nondazi kuyathaza ndazi kutrende le nto ndiyithethayo. Hayi, ndifuna ndithethe ilungelo karhulumente, ndithethe ilungelo likaThixo. Amen. Oh Nkosi. Le ngona ndiyawugxafuza umhlaba ngoba ndiyindoda. Ndiyawugxafuza umhlaba ngoba ndiyindoda, ndiwucwenzeli. Ndiloo nenekazi mani, mna ndinengona ndile ndoda ndiyo. Mawenzodwa wona. Sendisile. Ufuna umka Sanele kule mvaba, mka. Sanelisiwe, ufuna umka kule mvaba. Ndithi uthini uthi soze. Soze umka kule mvaba. Saphila jazi, nifuna uhambo kule mvaba. Nifuna ufana namadoda nina ntombazana zathina jazi. Yawufela apha. Nifuna ufaka ibhlukhwe. Ifuna ufake ibhluka njengalabadoda. Uthi umfundisi, nimfunela mfundisi bashumayela apha. Intombazana efaka ibhlukwe igcwala ziinkanuko, ibe sisebe. Soze ibe uphile ubungcwele ngoba kwalaa bhlukwe ngelaa xesha uyinyusayo ezinye ziqina zelapha, ube uthatha iteaspoon. Umbona umntu usanyuka nyuka nyuka nyuka. Nyusa le bhlukwe ngoba ayoyakhe kaloku, ayidalelwanga yena. Eyakho ibhlukwe soze ube uyikruna-krune yakho ibhlukwe, uyayiqhubeka nje isikete sakho mani. Uchula umnyathelo. Emveni koba ugqubeka isikete sakho esihle, uchula umnyathelo, unyathele kakuhle umhlaba. Andibazaba. Bazaba. Le nto kathiwa ekhaya kathiwa hayi, uyaxoka, ubaleka ubugqirha. Ndisoze ndibe ligqirha, ndixumbululo. Ndihambe ngenyawo, ndiyindoda. Ndinxiba isikipa, ndibe ndiqala izitho, kodwa ndiyindoda. Soze ndiyenze loo nto. Ikezwa ngokufaka iJalimani. Ndifake iJalimani, ndiyindoda. Ndithwale inyongo yebhloko. Ndinukisela abantu eteksini, ndiyindoda. Kodwa iBhayibhile ithe ndinobukhosi bezibhloko. Yezwa la. Nenkukhu iyathwala. Ukuthanda inkukhu. Thanda nenkukhu. Ndicela mna, ndicela wena, ndicela mna. Ngxaki yam, sindisiwe. Khange uxelele into yokuba zonke ezo zinto ezo awuzuya kweli zulu ufunayo. Ufuna izulu, ufuna izulu, hlukana nazo zonke izinto. Ukhathwe kakhulu, khathwe kakhulu ngabantu bamane besithi. Ndiyakuthandazela. Hayi mntam, ungayithandazela nje umntu ogqibe mhle wena. Thathwe kakhulu ngabantu bayivala amaqula kaNkulunkulu. Bekuthethwa ngabemini. Zezinto ezi. Hayi. Phakanyelwa kulo mhlaba le. Waphuzayo ulawa manzi, waphuzayo lawa manzi, waphuzayo ulawa manzi angomina. Wenze wamhle uNkulunkulu. Izinto azenze empilweni yakho aphazamanga ngokuthatha iindlebe zakho azibeke emacaleni entloko. Phazamanga uJehova ukuthatha amehlo awebeke ebunzi. Akaphazama uThixo. Umsola ntoni namhlanje? Into oyisolayo wena ngathi kwenze kakubi. Ubungazinto kodwa namhlanje yazi. Amen. Ehlo am. Amehlo am. Abefundisi benu abashumayela izinto ngoba kaloku bafuna babonqena umkelwa nini emabandleni, ngoba kathi babejonge nina babala izipaji zenu. Andibalanga nesipaji sakho, khandi uxelela inyaniso ndogqiba ndihambe ndibheke Eastern Cape. Undiphile ungandiphaka loo mali yakho, kuyafana kum, ndiyahamba. Undiphile ungandiphanga, kandize ngamali yakho, ndize ngemali kaNkulunkulu. Sewuhamba ngemali kaNkulunkulu, noma ungayikhupha wena ayisiyo yakho kakade, biya kaNkulunkulu uthi yinike mna. Amehlo ami. Thando wakho amehlo angavuleki. Usu amehlo. Amen. Hey, Jesus. Otata nomama okanye obhuti nosisi, bonke abantu abathi lo moya wobulesbian nobukheyisi uyandicotshela namhlanje, sowusikhona uzawunqoba ngamandla egama likaYesu. Ungabi nazihloni zaloo nto, isengaphambili uyacotshela lo moya wobudoda othi intombazana, uyacotshela lo moya wobuntombazana othi indoda angekho. Siyathandana nawe namhlanje, siyathandana. Ukungazazi ngamanye amaxesha ukuba uyintombazana kungenxa yalo moya, lo moya waseSodoma, lo moya waseGomora, lo moya lowo sisiqalekiso sombulo ongakhoyo nakwifemeli yakho. Msoziwe uma asifwe avulekile kwifemeli yakho nakwifemeli yakho le nto ingamasikizi zakuyibone nasefemelini kodwa wena iyakhokhela iyakhwekhwela umbulo ongabonakaliyo naphakathi kwentlanga. Sifuna uthandaza nawe namhlanje. Ndifuna ukukroboza lo moya. Ndifuna ukukroboza lo moya ngamandla egama likaYesu. Ingumnqa loo nto leyo yenzekayo empilweni yakho. USathane uqhatha ufuna ukutsalela esiwakweni. Le nto lena ilele uthi uzibone sewulele, ulele uwedwa, uzibone uyindoda phezu kwenye intombazana, kodwa uyintombazana. Khawuleza uyacekwa ezulwini. Ingxaki uThixo uyawucaphukela lo moya wakulesbene empilweni yakho. Uyawucaphukela uThixo lo moya wakudala empilweni yakho. Khawuleza! Go! Khawuleza mfowethu. Woza. Khawuleza mfowethu. Khawuleza mntwana sekhaya. Ayizonhloni loo nto ngoba yinto ekhoyo eSouth Africa. Hayi bo mntana sekhaya, yinto ekhoyo. Lo moya uyajikeleza eSouth Africa, ubagqibile abaninzi. Woza. Funa usindiswa wena, khawuleza. Uyacengwa lizulu. Izawuma ngaphambili udandazelwe lo moya umke. Akhona amadoda abizwe uNkulunkulu, amadoda afana nami abizwe nguJehova, ancama izinto, ancama ifemeli, ancama amakhaya, anqabe sitya okushushu nokubandayo. Athi hayi bo, hambe ntsikele thuba, hayi bo, asifana kuzani ngoba senzela izulu, sisebenzela izulu. Nawe ube ulifunela zulu, khawuleza, iza ngaphambili, uyabizwa ekhaya. Uyabizwa mfowethu. Thatha kakhulu ngenguquko namhlanje. Woza. Nkululeko yakho inamhlanje. Buya mntwana.